Una clienta me pidió estos cakes para regalar y casi no llego a entregarlos. Los hice con una receta que tengo anotada hace años, una de esas que no fallan nunca. Quedaron tan ricos que terminé guardando uno para probarlo. Obvio, por control de calidad. Pero te juro que no fue mi culpa. Salieron del horno con ese olor a chocolate que llena toda la cocina y no pude resistirme. Son esos cakes que haces para vender, pero terminás haciendo uno extra solo para vos. Y cada vez que los preparo, me acuerdo por qué amo tanto esta receta. ¿Te animas a probar esta receta? Decímelo en los comentarios y te digo cómo. No olvides seguirme para más contenido.